Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nan dam maw? Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Nihin zong Bawipa nih a kan umpi. Kan phut ca le kan tawk ca si loin a ṭhatnak le a dawtnak a velngeihnak thawngin kannih a chambaumi, a sual a palmi, a derthawmmi a kan umpi thluachuahnak rel cawk lo he lam a kan hruai i hi bantukin a hmai chuah in mipum in siseh online in siseh amah thangṭhat dingah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Tuchun caan ah mipum in siseh online in siseh kan Pa Pathian hmai ah chuakmi fanu fapa u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlai hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi thlihrang, snow tla, khuasik, hi tluk thlihrang le khuasik le snow lakah inn ah um khawh loin hi bantukin amah thangṭhatnak hmun ah a chuak khomi nulepa vialte hna vawlei mit in cun kan hnu zarh khi zei ka ti kha mihrut vawlei mit in cun zeidah na ti lai inn ah ṭhu ko hen hi tluk khuasik lakah hi tluk snow lakah thlihran lakah tiah a ti i sihmanhsehlaw chunglei in fialtu um cang ahcun a zeihmanh nih tlaih khawh loin inn ah ṭhut khawh loin thangṭhatnak hmun ah a chuak khomi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi Pathian nih a kan zaangfah ṭhan. A fapa a kan thlahpiak ṭhan. Kan rianṭuanṭi hawi, kan unau, kan kawi, a fapa Reverend Sang Hre le chungkhar Bawipa nih Khrihfabu caah a hman hna i Cawning ah zan khan ni zan in zan hnih chung hika hmun ah thlarau tirawl an kan pek. Tuchun zong an chungkhar in an hmai kan hmuh ṭhan hna caah kan i lawm tuk hringhran. A hmasa bik ah thawngṭha chimtu cu ka dirter ti lai lo i a chungkhar belte kha a hmungnu le kan fapa zaangfahnak tein hung dir ta u law Khika le zong khi hun kan huai piak ta u law kan lunglawmnak kan kut kan beng ta lai. Kan i lawm tuk hringhran. CCC Pastor kan rianṭuanṭi hawi kan unau Reverend Sang Hre hi bantukin Family Night cawnpiaknak ah Khrihfabu nih kan sawm i lunglawm tein a kan cohlang i amah lawng si loin chungkhar dihlak in thlacamnak he an kan cohlan tikah kan i lawm tuk hringhran. Zan hnih chung an kan cawnpiakmi kha a theimi vialte nih cun a cutluk van ṭhat cu a cutluk Bawipa ṭhat cu tiah nan rak ti cio i kan i lawm taktak ti kha chim kan duh i Hihi maw kan rak thei lo. Thawngṭha chim ding ahcun kan sawm pah ko natein cawnpiaktu ding kha kan rak sawm bal rih lo i hi hnu in cun a kan lem cang ṭheo lai tiah ka ruah. Hi kan nau ka naupa si cu keimah ka naupa si. A hmasa khan ka chim cang ko khah. Ka uarnak kha pakhat ka chim cang i pakhat ka chiami um rih i ka chim ta rih ko lai. Zeidah ka uarnak pakhat si rih hoi ti ahcun Bible siang kai dih a pakhatnak ka uarnak kha cu a dih bakin missionary a kal cawlmi kha si. A pahnihnak ka chia rihmi cu Bawipa nih a rian a hrawm in zeitluk in dah a rian aa hruhpi chih i ti kha chim ka duhmi cu si. Bawipa nih nupi dawh taktak a pek i a nupi kha tleirawl te rak si tanghra a kai lio te si tanghra kai lio khi cu nan mithlam i va soi u law amah nih khan a chim cang ko i nizan ah khan ka pemh rih lo caah timi kha nan theih cang ko i cucaah pastor cu zanṭim arkhua mithi an um ahcun nan theih ko kha Laitlang lei le bang cu pastor ta ti kha si hoi hika zong ah hin pastor ta ti kha si lengmang i zanṭim hui na pastor um lo ahcun kan i hngah ko ti si. Khat le kap in mithi inn ah kan i hngah ko ti si. Inn ah khan na kal ahcun ka thi lai hi ti si ve hoi. An nih a ningṭi khawh ning hi mithi um chap ve hoi ah mithi um zan ahcun ṭih a nung chinchin cu mu. Cu tikah cun kal hlah, na kal ahcun ka thi lai ti bak si. Hika le in le kal hlah, na kal ahcun ka thi lai ti si hoi. Na pastor pa tah ti si hoi. Khunglung ka le cengci kar ah ai tenh. Kha ka naupa kha cuticun khunglung ka le cengci kar ah ai tenh ko tikah khan a vui dang ahcun mino pawl kha a au hna i an nu kha a umter hna. Mino pawl nih an nu kha an um i annih kha mithi in a kal. Khati khan a vui a tam pah nawn tikah ka uar taktak mi cu an nu kha atu cu bia i thleh cang. Na ṭin lai maw? Na ka thlah lai ti si ko cang. Hi ti cun na in ṭin ma na duh maw? Hi ti na ka hrem peng si ahcun si ko ti lo hi ti bak ko. Mizaran si usila cu khati khan ti khika le ti ahcun ah ka dam lo he kan ti cang lai, ka paw fak he kan ti lai maw, ka lu fak he kan ti lai maw, ka dam pa lo kan ti lai maw, kan nu dam lo ka fa dam lo kan ti lai cu mu. Khati khan kan si lai cu ni cu khati bak khan bia a pek i ai rua ya a mah khan cun a hun pemh cang i an nu kha a pemh cang tikah cun Bawipa nih an thlahnak hmun ah cun free tin kal ko ti cang. Uar an um khawh ning. Cuticun Bawipa nih a rian ah a rak hrawmmi hna an si ti kha chim ta ka hun duh ṭhan i Amung pa caan sunglawi na kan pek ca kan i lawm. Amu nu nan kan nan kan siher ca kan i lawm tuk hringhran. Nan kan hrawmmi thawngṭha hi Khrihfabu pi caah hlawknak nganpi a um i pumpak cio caah Khrihfabu chungkhar caah hlawknak nganpi um. Bawipa nih in hmang chinchin ko hna seh ti kha chim nolh ṭhan ka duhmi si. Tuchun caan ah u le nau hna, thlathiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngthanhnak ah kan van lut colh ko lai. CE high school camp ca i min cazin a pemi vialte nu le pa high school a neimi vialte nih khan zaangfahnak tein Fee te kha kan philh sualnak hnga lo i ralring hna usih. High school kai hnga dingmi form ah ai tel chihmi a fee te kha zaangfahnak tein philh hna hlah usih. Le hmaizarh thla ni 22 khi a voi 70 le a voi hnihnak Chin National Day a si lai. CCI hrihawhnak in CEBC biakinn pi ah hlunghlai taktak in tuah timh ṭhan a si i nazi pakhat in nazi pali tiang thla ni 22 zarhteni zanlei nazi pakhat in nazi pali tiang kha hlunghlai taktak in tuah ṭhan a si lai caah kan Khrihfabu miphun hoi hna kan zapi tein sawm kan si. Cucaah cun cuka khan caan a pe khomi kan za tein ka khan tel i zuam hna usih. Aho miphun ni hmanh si lo kanmah miphun ni a si caah thinlung tak te ah chia in kai khawh i zuam hram hna usih ti kha sawm kan in duh hna. Le February thla ni 27 in March ni 2 tiang Bupi Revival a um lai. Cawnpiaktu ah GCC ah pastor a ṭuan liomi kan pa Reverend Chan Ling a si te lai. Chungtel dihlak tel khawh i zuam hram hna usih. ZBC chungtel ah Hakha holh a thei lo i a um a thei lomi an um caah pumh chungah theimi holh in holh lehpiak a si lai. Hakha holh a thei lomi chungkhar sinah thawngthanh piak ding kan in sawm hna. Nubu nih nikhat ni hlawh thawh ding in atu hi Bawipa sunparnak caah timhtuahnak an nei an kholh cuahmah cang. Cu bantukin mino zong nih rian a ṭuanmi hna nih nikhat ni hlawh cio thawh ding in timhtuahnak an nei. Cu vialte cu Bawipa sunparnak caah kan. kan Khrihfabu Bawipa lei ah kal kan hlan khawh nakhnga ding caah timhtuahnak a si. An cungah kan i lawm. Nu le pa hna forh chin ko hna usih. Kan fale mino rian a ṭuanmi hna an timhtuahnak ah hin tlam a tlin khawh nakhnga ding caah thazaang pe hram hna usih ti kha nawlpat kan in duh hna. I Zeizong vialte hi caan kan nei dih i kan pastor te ne rianṭuantu hna nih ṭha tein an suai dih cang. Mah an suaimi te hi nawlngaihnak tein kan tuah dih, kan tuah taktak i kan khi a zapi tein tling hirhiar tein kan tuah si ahcun thluachuah tampi kan i co hrimhrim lai, kan i co pi hrimhrim lai ti zong kha chimchap ka duh. Cucaah cun ZBC Khrihfabu cu nawlngaihnak kha kan i thim cang bantukin kan zapi nawl ngai ko hna usih. ZBC thlua Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Hallelujah. Chan ṭha chan duhnung a kan kan zangfahtu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan bulletin te kha hmasa bik ah kan bulletin te kha aa chapmi pakhat te um. Zapi hla a tang te ah khan nauthar thlacamnak um te lai. Bible ca ka rel lai. Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlau ṭhan. Nikhat hnu nikhat ka thilrit a ka changtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Amah cu a kan khamtu Pathian a si. Kan zapi te dir ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Zarkhat chung kan sualpalnak Bawi Pathian sinah ngaithiam kan hal lai. Tuchun kan caan kan program vialte kan ap lai. Kan zapi te thlacam hna usih. Dawtnak he nifatin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Na fale zong zarkhat chung kan tlawnlennak le kan siangkainak le kan umkalnak cio ah na Thiang Thlarau na kan umpi i tuzing na ceu dawh zong dang lawm tein na kan phanter lawng si loin nangmah thangṭhat ko dingin caan ṭha caan duhnung na kan serpiak ṭhan caah na sinah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa, nangmah kan in thangṭhatnak kan caan kan thawk cang lai. Kan caan a hram thawk in a lai dong tiang na Thiang Thlarau in kan umpi hram ko tiah a kan khamtu na fa Jesuh min in lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Dam le lawmte caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu cu kan zapi tein rusung kan ngei tein Pathian thangṭhat ṭi ding an sawm hna. Zungzal ram ka si. Dawtnak he a ka zohkhenhtu zungzal tiang in ka hlawt ti lai lo, ka chan kho bal lai lo. Na ṭhatnak hi ka nei nunnak he na ta ka si. Jesuh nunnak ding si, nun ti har ni hna ca nunnak ding a si, ka ti hal ti lai lo. Hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Jesuh keimah a ka dawt cang, vailam dawtnak kha a huah cang. Keimah ta lawng a dawtnak kha a hawng ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a meng ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawi ka chim kho lo. Keimah ka nunter awkah Ngaihchia sifahnak kha huam. Hi luchin ah chin luchin ah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a bia kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawi ka chim kho lo. Ka Bawipa na damnak ka hmu, Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tlan cang, a hawi ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a meng kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a dam caah a hawi ka chim kho lo. A ka ngeih tikah ka lawm i dinnak kha a ka pe ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a hawi ka chim tawn lo. Bawi Jesuh dawtnak a bia kha. sinah lo in kan um caah Fahnak le tukforh kan huam maw? Dawtnak in kan um Kan lungpek rawk hin hlah seh, Pathian sinah thlacam u. Sifah mualnak kha an chantu, hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngeihchiahnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk hna. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hngalh tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian sinah chim u. A kut in an lak kan kawh lai. Hnangamnak nan hmu lai dah. Bawipa thlacam vancung khua i a um kan Pa. Pennak cang ko seh. Tukforhnak ah Tuzing cu snow a van tam pah le aa pummi kan tlawm deuhmi ka van lawhter ngai. Sihmanhsehlaw online in a kan zohmi an tam lai tiah zumhnak ka ngei caah khan online chan si kaw in ṭhut in ṭhut nak in pumh khawh si le caan caan cu mi hi pawi ngai a pawi ngai ka ti kei cu lai fit hlah ti hlah usulaw ṭha hna maw ti hi caan caan ka ruat tawn i sihmanhsehlaw zeikhom si ah ni le khua caah ni le khua ruang a si theithiam ko hna si ti kha van chim hmasa ka duh. Kan cawnnak kan van peh ṭhan lai. Generation gap timi kha kan rak cawnmi si i chungkhar ah chungkhar ah generation gap cu zeitindah chungkhar ah um i cu ruang ah cun zei bantuk pawl dah a chuak i cucu zeitindah kan phisin lai, zeitindah kan tei khawh lai timi kha zohṭi ding kan sawm hna. Kan hnulei ka chim cang bantuk khan Gap kha chan kha chan nga kan um. Baby boomer chan kum 60 in 70 kum kua 60 in cunglei te ko si chan khat 40 le kum nga in 60 kar chan khat cun 29 in 44 kar chan khat 33 in 28 cun thlakhat in kum 12 kar kha mah kha chan nga kan um Khrihfabu chan nga kan um innchungkhar ah hin a tam bik cu Jan 40 kum nga in 60 kar fale hna millennials le hi hi chan thum hi silole o hi chan thum hi innchungkhar ah khuasa ṭimi kan si hna. He kan hnulei ka chim bantuk ka Gen Z pawl cu mi chawnh biaknak ah siseh pehtlaihnak ah a der ngaingai mi chan khan si. Kan nu le kan pa chan ka tawite ka van chim ṭhan ta lai. Kan nu le kan pa Gen Generation X pawl kha 40 le kum nga in 60 kar chan kha tlanglo thlo in le sifak ngai khua rak sami nan si. Rianṭuan ah tei nan ma. Nan in hne kho. Cun sikan nan ngei. Sikan te tikah ṭhutdir ning ah maw thil hruk eih hna ningcang tein thil hruk duhmi kha nanmah chan hi nan si. Cun sifak ram a rami kan si tikah hika kan rat tikah khan thil cawk aa fawihmi zong nanmah chan kan in si. Inn ṭha lo ṭha a tampi a cawmi maw motor ṭha thil ṭha tampi cawmi kha nanmah chan kan in si hoi ṭhan ai. Mino nak hin nungak tete nak hin na tung pawl hi thil an ngei deuh ti si kaw cu chan ruang cu si men lai dah ka ti. Cun fale ca zongah thil cawk kha nan siang. A ruang cu harsatnak ah a rami nan si caah khan maw rianṭuannak ah tei nan ma harnak nan ing kho fahnak nan ing kho zawtnak zong nan ing kho. Sihmanhsehlaw Gen Z pawl kan fale pawl cu thil harnak an ton tikah van le vawlei a rawk dih cang le vawlei cung dong cang lai ti bantuk phun kan um. Khi kan nan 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 i hlatnak maw nan i khah lonak te kha. Cu ruangah cun innchungkhar ah hin khi bantuk chan hnih chan thum minung kha kan um tikah kan i hlatnak kan i theihpiak thiam lo ahcun kan chambaunak kan i theihpiak thiam lo ahcun a pakhatnak zei a chuak kho ti si ahcun kan i pehtlaihnak bia kan i chawnh kan i chawnh ning cang kha a cat kho. Hihi Laimi community tampi kan hmuh cang. Nu le pa nih fale biaruah kho lomi hi an tam tuk cang. A ruang cu nu le pa nih an no lio te nan rak ruah lo hna ruang zong rak si maw? A ruang tampi ruang ah si. Rian an ṭuan tuk ruang ah zong a si kho. A ruang tampi ruang ah a si. A ruang pakhat kan hmuh khawh ve mi cu chan nan i dan ruang kha rak si. Nan duh nan tonmi nan chim hna tikah nin fiang kho ti lo. Tikah atu lio ah hin nu le pa le fa le karlak ah pehtlaihnak a um lo ning hi khuaruahhar bak a si nan hei theih cio ko lai. Atu kanmah pawl keimah ka sia ka hawi ka kawi le pawl TGM ka hawi le pawl sia Sailo te pawl sia Van Lian Ceu te pawl sia Enok pa te te pawl siseh sia Levi te pawl zong cawnpiak an kan sawm ah hin nu le pa ca an kan sawm bal lo cu. Mai nu le pa nih pehtlaih khawh lomi cawnpiak khawh lomi kha mah ca ka sawm kha kan si. E, kan i hlatnak kan i theihpiak thiam lo ahcun kan i pehtlaihnak kan i chawnhbiaknak a rawk kho. Cun anni individual individual te um duhmi an si i kannih le mibu um duhmi kan si. Khi ruang tampi ruang ah maw ka van chim ṭhan te lai kan kan i pehtlaihnak a cat kho. A pahnihnak ah buainak a chuak kho, ei alnak a tam kho, i theihthiam lonak a tampi a chuak kho. Conflicts, rebellions and misunderstandings kha chungkhar a tampi a chuak kho. Kan chan aa dan ruangah khan. Cu pathumnak ah hmunkhat ah kan umṭi nain thinlung in kan i hla kho. Chim duhmi cu na fa nih a inturmi aan chim ti lai lo, a ngaihchiatnak maw, aa lawmhnak aan chim ti lai lo. Ni na inn khat ah nan umṭi nain na fa hin Laitlang ummi nak nih na hla deuh kho. A palinak ah anmah sining kha an i laklawh kho kan fale pawl kha maw sining na laklawh kho. Lai holh le ṭha tein thiam lo cun Mirang holh le aa laklawh. Mirang maw ka si, Laimi maw ka si, zeidah ka si ti kha aa laklawh kho. Panganak ah phuhrunnak ah san ka tlai lo hi ta, ka nu le ka pa lung ka tong lo hi ta tiah i phuhrunnak tampi a chuak kho. Cun pressure hneknak i hneknak maw ka nu le ka pa a duh lomi zong ah khan ka nu le ka pa nih an ka duh piakmi si tiah a huam lo bu duh lo bu i hneknak tampi kha a chuak kho. Mah caah khan zeitindah cu hna cu cu bantuk a chuak khomi cu zeitindah kan a phi kan kawl lai timi kha maw kan zohṭi hna lai. A pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu nunphung kong ah hin si nunphung dannak culture differences no kha la hna se tiah space kan rak tuah piak hna kha maw camapuai phit um lai te kan chim cang hna kha camapuai phit um lai laksawng pek zong um te lai culture difference nunphung i dannak a pakhatnak ah a um. Ah cu hna cu zeidan si ti si ahcun nu le pa cu Laitlang nan ṭhennak nan rak ratpi i i thlen kha nan cah har tuk cang. Cu bantukin kaa zawn a ṭhangmi kan fale zong kha kaa zawn i nunphung kan i ṭhanpi ve. Nunphung aa dangmi pahnih kar an i tanh tikah khan i theihpiak thiam lo ahcun khakha buainak tampi pehtlaihnak tampi a rawk kho. Pakhatnak ah ka van ka hin ka van ṭialmi cu tahchunhnak ah nu le pa chan ahcun strict ngai in maw strict tein fungfek in a herh ahcun cawnpiak rak si. Ka zawn hin na fa ka fungfek in tuk law fak nawn na tuk si ahcun khi palek hna zong khawl piak ko lai. Chan aa dan caah maw nunphung aa dan caah khan ka zawn ah cun a no lio te khan ka zawn nu le pa zong thazaang pek an duhmi hna cu mu nan fale fale cawnpiaknak hi mifim nih cun rili bantuk si an ti rili bantuk khi nu le pa cawnpiak ning zong kha aa khat kho lo. Fa upa paoh hi an lungsau deuh, falai paoh hi an lungrang deuh, fahniang paoh hi an hneuh deuh. Cawnpiak ning kha aa khat lo kha hau. Cun falai paoh hi zei kan ti lai, physical lei ah an rang lai. A hniang lei paoh hi an no deuh. Hei ti bantuk maw? An i hnauh deuh lai. Hei ti bantuk a si i hei chim duhmi cu phunkhat cawnpiaknak hi aa lo dih phung ka si lo. Sihmanhsehlaw zeidah aa lo dih ti si ahcun Bible cawnpiaknak aa khat dih. Cun na fale cawnpiaknak ah a ṭha bikmi cu nulepa hna Pathian bia relpi hi a si. Cucu Pathian bia cu nunphungnak zong in a sang deuhmi, zeidang vialte nakin a sang deuhmi a uktu kha a si. Cun na fale cawnpiaknak a ṭha bikmi cu Mirang nunphung na theih lo zongah zeidang nunphung na theih lo zongah Pathian bia in na cawnpiak lai. Pathian bia zeitin na cawnpiak lai? Bible na relpi lai. Fale Bible relpi Genesis khi Genesis zong relpi ṭha ko nain maw a ṭha bikmi cu phungthluk bia tampi relpi. Phungthluk bia na relpi lai, Salm na relpi lai, phungchimtu na relpi lai, Biakam Thar ah James cakuat na relpi lai. A ruang cu khi pawl kha hrilhfiah hau ti loin relnak bakin a fiang colh. Cacun na fale cawnpiaknak a ṭha bikmi cu nulepa hna phungtluk bia hi voi sum thum voi sum li zong a dih tiang khan rel dih u. Bit James cakuat zong rel dih u. Salm zong rel dih u. Phungtluk bia kha dihlak in khin ngakchia cawnpiaknak ah an ṭha dih. Cucaah cun na fale cawnpiak timi cu Bible relpi si ti kha thazaang pek kan duh hna. E, cucu nunphung zong nih a tei khawh lomi hriamnam kan ngeihmi a si. Cun nu le pa cu ka chim bantuk khan formal deuh in maw mi chawnhbiak tikah mah nak pe deuh si ahcun ka u fa ṭhi sin ka fa ti khi formal tein mi chawnhbiak a duhmi kan nan si. Ka hin cun atu tiang he ka nau le he kei he Sia David hin an ka au lem lo cu. CE ka va ka chu what's up man? Sup, sup Sia, what's up Dave? Yeah. An ka ti. A nuam ngai ve ko kha. Chim duhmi cu an nih informal tuk maw casual tuk an um. Maka a kan upat lo ruang kha si lem lo. An ṭhannak a si. Ka u ti zong kha an thiam lo. Na ti nu le pa le cu maka cu nan chimh hna bak hau. A pa ṭhi cu ka pa na ti hna lai, na upat deuh hna lai, nangmah na upat deuh cu na upat hna lai. A ruang cu Khrihfa cawnpiaknak si caah maw? An kan lengmi zong nu u deuh si cun ka u, ka nu, ka pa ti zong kha na ti hna lai ti ka si. A kha thazaang pek an duh hna. Pastor, pastor te zong kha WhatsApp men ti si lo maw Sia David te khan siapa te khan nan hna le nan cawnpiak hna lai. Sunday school sia siama te khi an min kan lo mang hna cu Miriam hei te bantuk maw Thawngṭha Timothy ti kan auh hna kha sia hei te bantuk kha maw zei kan ti lai cu lai nunphung lawng si loin Khrihfa cawnpiaknak hrim si caah khan nan rak cawnpiak hna lai te kha thazaang pek kan duh hna. Cun nu le pa cu chungkhar ah khan nu rian pa rian te kha inn a rak ṭhangmi nan si. Nu nih cu kheng taw lai rawl chuan lai maw nu nih cu hmun phiah la hmun phiah lai pa nih cun a herhmi a rawkmi a remh lai ma cu tuah lai ti kha lai pa si asin thil rawkmi zong a thiam lai tingtang zong khi lai nawn a tum thiam lai hei ti hrawng maw nu si ahcun kheng taw thiam lai ti kha um sihmanhsehlaw tuchan ahcun fanu le zong kha kheng taw cu chim hlah an ihkhun hmanh an bil ti lo an ihphah hmanh kha An tho le cangka te an hmai zong kha an phiah huam sai lo. Sikan kha an nih cu an kha an ṭhannak pi kha ngeih ca kan si. Ca kha khi bantuk kha khi bantuk kha cu Pathian Bible cawnpiaknak zong si ka fa Kawlram kan um lio kha so so tha so so tha tua tai ti ve kha mu. Ba te ka phil lo. Si na tho ka na hmai na phial i pha na bil lai. Kan kan nau le ka har bik ka har bik mi cu mu. An ihphah bil zong an huam lo. Kum 16 si i rawl chun an thiam lo si cu nu le pa kan mawhchiat pah ko hna mi hi cu. So my brothers and sisters, who knows how to cook eggs? Eggs, chicken eggs. Egg. Ah. Khosui mama khosui ta, khosui thiam mi. Nu pawl mo nu, ladies. Kheng tawl thiam te tawl thiam mi paoh. A vun har do level sang do mi. Ah, curry, ah, vok sampio, chosa sampio, sampio ko ti chu CPN. CPN chun thiam mi paoh an tlawm deuh cang kha. Khi bantuk hna zong kha nu le nih khan nan chim na hau tete zong kha thazaang pek kan duh hna. Khi bantuk pawl cu Pathian zei kan ti lai Pathian bia hrim nih a kan cawnpiak mi si khan e natin nan tuah lo dingmi tu cu nunphung aa dan caah khan na fa la kha midang he na tahchun lai lo. Atu chan caah khan a fak tuk ma kha. Eh nangmah cu si lawng na hmuh na hawinu e hmuh amah cu college scholarship hmuh nang na hmu lo khi bantuk khi bantuk tahchun kha fale ca a fak tukmi si nu le pa ca cu maka rak tahchun khin kan i zuam deuh cu amah cu inn caw zong ka caw ve lai ah kan fale ca cu maka rak fak tuk khi bantuk te hna kha khi nunphung aa dan ruang kan si sihmanhsehlaw thil ṭha ti hruk ning maw mi upat ning hei ti bantuk pawl kha cu ṭha te nan cawnpiak hna lai ti kha vun chim ta ka duh. Cun lenkai le khuatlung a sunlawimi mi kan si cu hospitality nu le pa cu lenkai maw mi khua nih khua nih tlunh kan sunlawi tuk ka Bible cawnpiaknak zong si. Sihmanhsehlaw mino pawl kha anmah ti um duhmi si cang independent tein maw mi nih kan len hna tik zong ah khan an tuahmi kan tuah ko lai. Voikhat cu ngakchia pa te kha ka va leng cu ka va leng hna i innka ka king i innka ka on. Hey, what's up man? Hei ka ti. Ka hei lut. TV ka zoh i a zoh ko. Bia kha ka ruah lo. Na nu na pa an um maw? I don't know. A ka ti. What are you watching? I don't know. Kei chim duhmi cu kan hnulei zong kan chim cang bantuk khan khi bantuk lenkai ti pawl kha nu le pa nih nan rak sunlawimi kha Khrihfa nun cawnpiaknak zong si fale na khan an thiam khawhnak ca ding khan nan cawnpiak hna lai ti zong ka thazaang pek ka duh hna. Cun pahnihnak holh kha an i laklawh caah maw holh laklawhnak kong nih kan hnulei zong ka chim pah cang. Holh laklawhnak ruang hin fale kan i chawn kho ti lo cu. Na fa khi khi van ruat hmanh law tu khi na mithlan sui hmanh law na duh tawk in na saduh thah khin ruah kho maw? Na ruah kho thengmang lai lo. Ca khan a ngakchia lio te ah khan holh hna rak chim kha biapi tukmi kha si. Nangmah zong nih amah a fian khawhnak ca ding ah khan a fian khawhnak ca in tahchunhnak maw bia chim piak zong kha a biapi tukmi si. Ca cun fale hna hi kan hngalh haumi cu an ṭhannak mipi nih hmanmi holh an hmang, TV an zohnak, fung an tongmi holh kha an hmang. Caan na fa zei bantuk dah zoh hi ti bantuk kha tu kan nau le tampi nih an thiammi Mirang holh khi ca in ṭial thiammi Mirang holh thiam Mirang holh si lo cu. What's up man ti cu ca ṭial thiam lo cu. Nan hei thei thiam dik. An hal mi an holh mi paoh Mara holh khi street street English in te. Khi a ṭial thiam lo. Kei chim duhmi cu an zohmi in maw mah in khan an cawnmi si caah khan ka fano ngeimi nan si ah kei zong ka ngei lio le ka fa ka ṭhing ngai tu he zei bantuk dah kan zohpi hna zei bantuk holh dah kan cawnpi hna ti kha biapi tuk te kha chim ka duh hmaizar kan pe ṭhan te lai tampi ka lawm. Kan zapi dir buin Bawipa thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Cunglei ram cu ka phan lengmang nifate in hmun sang ka phan thlacam pah in ka funu ah Bawipa hmun sang a kai dirter. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumnak in vancung ram nuam ah kan phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Ṭihphannak ram mui chungah hin sau deuh um cu ka zuam ti lo. Mi cheu nih um duh hmanh hna seh, kei tinhmi cu hmun sang a si. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumnak in vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Satan sual thurnak tong hmanh ning va bang a sang in zuan ka duh mi thiang nih do sak thong na cu zumnak na thlam in ka thei cang. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumnak in vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. A sannak bik ram cu phan in sungpar ceunak cu co ka duh. Vanram phan tiang thlacam pah in Bawipa hmun sang a ka hruai ko. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumnak in vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Nauthar ca thlacam caan a si lai i screen ah thla pe ding ah kan nawl hna. Ramṭhio le Van Duhpar an fa Jaden Van Dawt Lian Bawipa sinah pekchanhnak kan ngei ta lai. Hei hmanh maw Israel Bawipa lawng lawng hin na Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai tihi na fale kha a zungzal na chimh hna lai tiah Moses nawlbia ka hmuh bantukin a zulh awk a sim ngakchia kha cawnpiak hna law an upa tikah an philh lai lo tiah phungthluk ka hmuh bantukin ramṭhio le Dupar zong hi nan fa Jaden Van Dol Lian hi atu a ngakchia te hin Bawipa nih an dawt an zaangfah. Cucaah nangmah Van Dol Lian zong nih hin Pathian hi na lungthin dihlak na ruang dihlak na dawt lai atu te chim ding ah zaangfah kan nawl hna. Ngakchia pate Samuel cu pum le thlarau in a ṭhan lengmang bantukin hi na fapa zong hi pum le thlarau in a ṭhancho kho nakhnga nuva nan ṭuanvo kha philh lo dingah dah lo dingah na nuva tein bia kan cah hna. Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian kan lawm tuk hringhran. Tuzing ah hin fapa ram ṭhio le na fanu Van Du Par nih fapa rosung Jaden Van Dol Lian ca thla kan cam. Bawipa na bia he zungzal a hmun i van le rak hmanhseh ka bia cu hmulan ti bantukin na fapa Abraham sin na pekmi nawlbia kha biakamnak kha atu chun zong hin Bawipa kan Khrihfabu ah kan hmu ṭhan tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Maw ka Pathian, maw sanawbia ka hung bantukin hi ram ṭhio le van duhpa nih hin an fa Jaden Van Daw Lian hi na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na fim dihlak in Pathian na dawt lai timi chim hi an dai thlanang hnga lo an ca thla kan cam. An nuva rianṭuannak ah, pawcawmnak ah, zumnak le karhlannak ah, thlarau nun karhlannak le nangmah lawmhtertu nun an neih khawh nakhnga hi an fa cungah hin practice an tuah khawh nakhnga zong a thla kan cam. Jede Van Dolian hi pumsa in Sining in, nunning in, thinlung in, ruahnak in, tuaktan ning zong in thluachuah pe hram law. Cuticun hi na van ṭhio le van duhpar zong hi fapa ro sung an neih ruangah hin khuaruahhar na dawtnak, na velngeihnak, na sunparnak thuk chin, sang chin, kau chin an theih i fale cu Bawipa si kan hmumi ro an si, thluachuah an si ti fiang te an hngalh i hi na sin hmi ro hi Bawipa ro sung hi a tong tham zia le chianthem khawh nakhnga thluachuah pe hram hna law. Hi hna nuva zong hi fapa nih rong ah hin an tom bal lomi dainak hngamnak tlamtlinnak thluachuah an nunnak tluk hram ko seh. Na fa Jesuh min thla kan cam. Hrinnak in member thar pakhat kan kal caal lawmhnak biachim hna usih. Cohlang rel ding le dil ding ah Bawi Khrih min kan sawm hna. Cohlang kan rel dingmi Salm 16 in 17 tiang, Salm 16 in 17 tiang kha Bawipa ṭihzah bu he relṭi nih kan van sawm hna. Kan amen ahcun kan van rel hna lai. Maw Pathian, nangmah cu kan fuh ko, ka lungpheng ko sawh. Bawipa cu ka thaw i nangmah cu ka Bawipa na si. Thil ṭha ka ngeihmi vialte hi nangmah sinin ka hmuhmi an si, ka ti. Bawipa mi zumhawktlak a simi hna cu zeitluk in dah an ṭhat! Amah he umṭi cu kaa lawmhnak ngan bik a si. Pathian dang a zuan lengmangmi nih cun an cungah harnak a tlunter. An raithawinak ah kaa tel duh lai lo i an Pathian cu ka bia hna lai lo. Nangmah dah ti lo cu ka ngeihmi dang zeihmanh a um lo. Maw Bawipa, ka herhmi vialte cu nangmah nih na ka pek. Ka nunnak cu na kut chungah a um. Laksawng na ka pekmi cu zeitluk in dah khuaruahhar an si, zeitluk in dah an ṭhat. Bawipa nih a ka hruai caah amah cu ka thangṭhat. Zan ah ka lungthin nih ralrinnak a ka pek. Bawipa ka sinah a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naih te i a um i zeihmanh nih an ka hnin kho lo. Cucaah lawmhnak le thanuamnak in ka khat i tein ka um zungzal. Cuti ka si cu mithi khua ah khan na ka kaltak lai lo le na dawtmi cu khualthup chungah na ka chiahtak lai lo caah a si. Nunnak lei kalnak lam cu na ka hmuhsak lai. Ka sinah na um caah lawmhnak in ka khat i na ka bawmh caah nuamhnak in ka hmu zungzal. Maw Bawipa, kan hurnak dingmi hi ngai tuah. Nangmah bawmhhal in ka aunak hi ka theihpiak tuah. Ka chungah hennak zeihmanh a um lo caah ka thlacamnak cu ka theihpiak ko. Maw mi keimah lei ah ṭan in biaceih lai. Zan ah sinah ra, ṭha tein na ka hneksak cikcek i ka chungah duhnak ṭhalo zeihmanh um lo kha na hmuh. Midang bantukin ṭhatlonak bia zeihmanh ka chim lo. Na nawl kha ka zulh i puarhrangnak lam kha ka zul lo. Na lam kha ka zulh zungzal i zeitikhmanh ah ka pialtak bal lo. Maw Pathian, na sinah thla ka cam i na ka leh. Cucaah atu zongah hin keimah lei ah i mer law ka bia cu ka ngaihpiak ko. Maw Khamhtu Bawi, na dawtnak khuaruahhar cu langhter ko. Na kiangkang um ahcun kan ram kut chungin kan him. A dohtu miṭhalo hna sinin mifang bantukin ka veng law na thlazung in ka huhphenh tuah. Huatnak in a ka that dih ral nih khan an ka dum. Zaangfahnak zeihmanh an ngei lo i an malnak lei paoh ah khan an rak um dih. Keimah tluk hmuhnak ding caah ṭhat an bawh. Chiandeih bantuk an si, thleh dih le bawh dih kha an ka duh. An i ṭhutnak hmun in chiandeih no bantuk in an ka bawh. Maw Bawipa, ra law ka ral hi doh hna law tei hna. Miṭhalo hna kut chung hin na vainam in ka chanh tuah. Na ṭhawnnak in ka kut chungin ka khamh tuah. Hi vawlei cung chung i an duhmi thil vialte tling tein an ngei khomi hna kut chung hin ka khamh tuah. An caah khonmi na dantatnak kha an cungah tlunter law an tefa hna ca zongah i za hna seh law an tefa hna tefa chin hna ca zongah i za rih hna seh. Kei tu nih cun ka sual lo caah na hmai kha ka hmuh lai i cun hun ka huh tikah nangmah sin i na um caah lunglawm in ka khat lai. Bawipa sunparnak co ko seh. Baibal ca kan rel ta lai. U le nau hna, Pathian nih Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an si. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan in duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Na ral an teitertu Cungnung Bik Pathian cu thangṭhat si ko seh, a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin Khrihfabu mipum in siseh, online in siseh, nangmah thangṭhatnak, thlarau tirawl hrawmṭinak caanṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, tuchun ah hin Khrihfabu nih na kehram ah kan ra. Na rianṭuannak ding caah Bawipa Khrihfabu nih cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, mission rianṭuannak in siseh, New Life Ministry rianṭuannak in siseh, Bawipa CE caah siseh, nubu rianṭuannak caah siseh, Bawipa board le ministry vialte rianṭuannak caah Bawipa kan kut kan samh. Maw kan Pathian Bawipa, cu bantukin na rian tlam a tlin khawh nakhnga tiah Khrihfabu nih hi cheuhrat cheukhat in pekmi hi million 2 2025 chungah hin timmi a si. Mission zong nih Bawipa tingkhat ting tim a si i Bawipa CE thawhlawm ca zongah thong 30 le thong ruk tim a si i Bawipa kan Pathian bupi nih tingkhat maw kan Pathian Bawipa New Life Ministry caah building caah tiah kan Pathian Bawipa timmi kan ngeih dihmi vialte nangmah kut ah kan in pek. Maw kan Pathian Bawipa, hi vialte hi nangmah kut chungah an um. Tuchun ah hin kan dihlak in kanmah le kan ti khawh tawk cio tein cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, Bawipa kaa kip caah kan kut kan rak sam. Kan rak pekmi hi thluachuahnak kan pek piak hram ko. Khrihfabu rianṭuannak ah na ram kauhnak ding caah thlarau tlau caah Bawipa kan Pathian tihal rawlṭam caah miharsa caah Bawipa hmun kip ka kip ah Bawipa kutsam in rianṭuannak ding ca i pekmi thawhlawm vialte hi thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan in sawm. Bawipa petu pakhat cio nunnak ah na thluachuahnak hi ti hna bantukin luanter law Bawipa peknak nun in a ṭhang chin chinmi peknak nun in thluachuahnak kutka a hun zia a thiamtu kan si khawh nakhnga zong Bawipa na aw kan theiter hram ko tiah kan in sawm. Kan in pekmi chaw siseh, kan nunnak vialte nangmah kut ah kan in pek. Khrihfabu damnak, pumpak damnak ca thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hello. Tu bantukin thangṭhatnak caan ṭha ka hmu ve ca tampi ka lawm. Leicung kan nunnak caan tawite chungah zeidah kan kawl hawl suingun lung ṭial mu minthan liannak mu a dong kho ti lai mu na di riam hnu ah cu nak sang chinchin na kawl peng ahcun leicung na nunnak sullam man sung kha ruah ṭhan hau cang ko. Mitṭhep kar te ah thil tampi thleng kho kan ruah ning lo in pangpar bang uai kho hnahchawl bang ṭil kho sikhat caan te ah cu chan karlak ah sullam ngei tein nun khua sa kho law hnulei khir ṭhan caan hmailei cuan caan zong ruah len hau ti lo. Tu na nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law sang le niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law pawngkam thli chia hran tik zongah tukforhnak na ton tik zongah lungdong lo tein Zeitluk kan kham man na kham khawh lo. Ni khat khat ah kan zul di ding lam. Leidip haw hra bang minmei chun cha bang lo diam ding kan si di. Caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law sang le niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law atu na nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law sang le niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law pawngkam thli chia hran tik zongah tukforhnak na ton tik zongah lungdong lo tein oh, lungdong lo tein. Thaizing khualtlung nei vialte dir ding in kan sawm hna. Thaizing khual tlung vialte dir ding kan sawm hna. Bawipa thluachuah kan hal lai. Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian, na ṭhannak le na dawtnak hi a ngan tuk hringhran i miding ca zongah na ṭha, misual ca zongah na ṭha, mi tlamtling ca zongah na ṭha i zei bantuk minung ka sin ah na ṭha. Na ṭhannak kha Bawipa kan ca za tuk hringhran ko. Maw Jehovah Pathian, hi Khrihfabu hi tuchun ni tiang a kar hlannak ah Thiang Thlarau in na congh i zumhnak in na ṭhanter i pekchanhnak le thlacamnak in na kilkamter i Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hi Khrihfabu nih maw ka Pathian, Program tampi a neimi ummi cu vialte chungin atu March thla chungah hmaizar ah upi revival a si cang lai. Cuticun maw ka Pathian nangmah nih hi nangmah sin aw kan the chin kho nakhnga Khrihfabu nih aa seh chihmi program vialte hi thluachuah kan piakpiak hram law cuticun hi Khrihfabu hi kan lu simi Khrih lei ah a lam ke ṭhangchomi si dingah Bawipa na sinah thla kan cam. Nang cu damnak Pathian na si, ṭhawnnak Pathian na si, damtertu na si, lungdongmi hna zong rawn ṭhannak a petu na si, rethei mi hna thilri a changtu na si caah pumpak cio rethei thilrit damlonak aa dang cio lai, chungkhar cio aa dang cio lai. Mi cheukhat cu Bawipa pumsa damlo ruangah atu ah hin sizung ah inn ah aa kuamin tampi i mah vialte a herhmi cu damnak a si ko. Cu damnak a pe khotu nangmah ṭhiamṭhiam na si, Bawipa. Santlai lo le sifak ngakṭah dawtu, mizaw hna dawtu kan Pathian na ṭhawnnak kha an nunnak cio ah tlung ko seh tiah kan nawl. Bawipa thaizing zong hi Khrihfabu min in Zophei ram ah a tlung hnga ding kan upa vialte thla kan cam. Nang nih an khuatlawnak ah umpi hram ko hna law, an phanah kip ah mithmai ṭha pe hram hna law, cuticun Bawipa khuaruahhar na velngeihnak, na zaangfahnak thlaici kha an phanah paoh ah an thak khawh nakhnga, pumsa in damter hna, thinlung damter hna, thlarau damter hna, thluachuah phortu ah ser hram hna law, thaizing ah Danglawm te na thawh bantukin hika hmun zong ah hin Bawipa lawmnak dahnak he an rak phan than hnga zong thla kan cam. Mi hmai ṭha pe hram ko hna te kan nawl. Bawipa fimnak tel loin na thawngṭha bia hi a ka kho hrim lo. Hngalnak tel loin na biatak hi a kar kho lo caah kan fano vialte hna sin kan mi cungah Bawipa khuaruahhar in ṭuan law a luan ciami rian na ṭuan bantukin kan miphun herhmi hi fimnak a si. Kan miphun kan tlawm tuk Bawipa cathiam lei in kan tan lo si ahcun a rau hlan ah a tlau ding le rawt ding kan phan lai i cucaah maw ka Pathian fimthiamnak a tam khawh chung a tam khawh chung na kan pek khawh nakhnga tangcheu in tanghlei kua tangkul tiang ka me vialte nunah Bawipa thluachuah pe hram hna law dinfelnak in nangmah dawhnak theih bu te le miphun dawhnak in an cawlcang khawh nakhnga zaangfah hram ko hna te kan nawl ko. Hi Khrihfabu chungtel vialte hna zong nih hi Khrihfabu hi thlacamnak in biatak nun in pekchanh nun in lawmhnak nun in an zohkhenh tawn bantukin Bawipa cat lo tein an zohkhenh peng khawh nakhnga Bawipa chungtel dihlak ṭuanvo vialte zong hi an ṭuan peng khawh nakhnga zaangfah ko hna te kan nawl fawn. Na fa Jesuh min thla kan cam. Amen. Paul Jesuh nih ka kal lai, na ka hmu lai lo, ka ra ṭhan lai a ti bantukin atu zarh hi a donghnak, tuchun hi a donghnak nan kan hmuh zarh a si lai timi kha chim ka duh ta. Hi ruangah bia si kha hi March thla zongah na ka hmu lai lo ti kha chim ka duh i Bawipa nih aa rem thi ahcun April zakhan tu kha na ka hmuh ṭhan lai ti chim ka duh i April zakhannak kha Bawipa zat um lai caah khan sangapa sawngro kum nga tlinnak caah a hlude ti kha hika man thong than ka duh fawn. Hi ruangah kum tia lu chaw ti chung ka duh. Thank you, Royce. Thank you for coming. Roy hi you got on time. If you late 5 minutes, You will not give a chance to speak and greetings. So you're lucky. Mah hi Roy Medley hi we know each other since 2004. 2004 kan thei cang pa hin. 2004 we know each other. Mah lio ahcun ABCSA GS a tuan ka te ka si. I Chin miphun nih hin First Baptist Church ah khuia kan rem piak. Ko than lai. 2004 Chin Chapel nih hin First Church First Baptist Church Nosera khin khuia ka rem piak mi hi hmai si. Atu cu ABC ah din sang i Emeritus ABC USA ah Emeritus in a cawlcang ngaingai mi si. Tua Phiancha Street te kan nei mi CBCS nih nei mi ah hin he ti a pe mi si. Tete kha chim ta ka duh i now I invite please come forward on the podium and say greetings not more than 9 minutes. Not more than 9 minutes, but grace period 1 minute, so 10 minutes. Good to see you. Yeah, thank you. Thank you. The good thing is, CC Pastor, Malaysia, ah. to the speaker today. Ah, Ma zong hi an tong lengmang cang. Ruang cu Malaysia hin ani. Refugee kisa khan he te kan khua kan tong ti. Refugee kisa khan Thailand mi te kan tuah ti. Refugee kisa Malaysia bakal khan ama tong lengmang ve ti kha. Ti kha chuta ka du. Take your time. Thank you so much. Grace and peace to you from our Lord Jesus Christ. It's wonderful to be here with you this morning. And as Pastor Thalar was saying, we've known each other for a long time. I want to thank him because when we began as American Baptists, the resettlement of refugees from Thailand and Malaysia, he helped us draft that program. He helped us put into place the capacity in our American Baptist family to bring refugees from Thailand and from Malaysia to this country. And so we're very grateful for his leadership and for all that he did in that very important time in the life of the refugees in Thailand and Malaysia. So thank you, Reverend Talar. We're very indebted to you as an American Baptist family for your work with us in bringing refugees from those areas. So thank you very much. And I know that in spite of his teasing, I know his hospitality. I know if I had been 20 minutes late, he still would have welcomed me up here. So thank you. Let me keep within my 9 minutes. First of all, I want to bring you greetings from the General Secretary of the American Baptist Churches. Our roots are very deep in the life of Burma. We are so intertwined as brothers and sisters in our life in Christ. And we are blessed as American Baptists to have over 200 years of history in ministry with the people of Burma. And we continue that today with our commitment to standing with you as you continue to strive for liberty and for justice within Burma, and as those who are in Thailand and Malaysia are still looking for a place where they can call home. So we want to stand with you in that. One of the ways that we are attempting to do that is through what we call the Burma Advocacy Group. It is a combination of American Baptists and leaders in the Burma diaspora who are working together to advocate for the needs of the people of Burma. We do that in a number of ways. From our pastor in Malaysia, I want to say that we visited Malaysia a year and a half ago. And in that meeting, we said to the leaders there, what is the greatest need that the Burma Advocacy Group can help you with? And they said, education of our children. And the best thing you can do to help us educate our children is to train our teachers. This month, we are launching a teacher training program for the teachers in the academies there in Malaysia that are working to educate the children of the Burma diaspora in Malaysia. So we're very happy to stand alongside of the congregations and of the people who want to see their children have a bright future and want to see them educated so that when they are settled in a third country, that they have a good educational background in which to prosper. That's one of the things that we are trying to do as a Burma advocacy group, is to stand alongside those in Malaysia. How many of you were in Malaysia before coming to the US? Are there any of you? Yes. I have visited there. I know how horrible the situation can be in Malaysia, living there. With no sense of security, no sense of permanency. We first began when the Rela were actively capturing people and beating them. We interviewed people, and I saw the stripes on the backs of men who had been caned by the Rela. We were able to bring that to the attention of the UNHCR and others and say, this must stop. And a month after we left, I received a letter from the community in Malaysia saying, the Rela have been withdrawn from this horrible, horrible power that they had over us. So we want to stand alongside those in Malaysia, those in Thailand, those in India. We also want to stand alongside them here. We want America to be a place that's a good home for those who come here, who are resettled here. We want that opportunity to be present for those who are still in Malaysia, who are still in Thailand, in India. We want them to know that they can come to America and find a good home here in which to raise their children. It's important for us to speak to our government about good policies towards those who want to come here. You may say, well, why is the church involved in this? Why is the church doing that? Our Lord Jesus says, let your good works, so let your light shine before men, that they may see your good works. We want to be a people of good works. We want to be a people who care for the Samaritan, like the Samaritan who cared for the man beside the road. We want to be known as a people whose heart is the heart of Jesus, filled with compassion, filled with love for everyone, regardless of your country, regardless of your language, regardless of your ethnicity. In America, in this democracy, we have the privilege of helping to shape the policies of our country so that it too might do good works, so that it too might be pleasing to God and do that which is right in the sight of God. And so part of what we do is to try to come to our senators and our representatives through you contacting your representatives, your senators, and saying, this is how this policy is impacting my community. This is what is good, but this is what's not working. I can tell you the number of times we have been meeting with senators and representatives in Washington, D.C., and they've said to us, we didn't know that. Thank you for telling us. In a democracy, we as Christian citizens have a responsibility to see that it also does good works and is also pleasing to God. So we want you to join with us in being that voice that helps to shape our American policy. The third thing that we have been working on is an effort through USAID to bring relief to those in Chin State and Northwest Burma. There are very there well there are no formal agencies at work now in bringing relief into that area. It's remote. It is governed. The roads are governed by the military. It's not easy to get relief in, and yet we, through our relationship with the Chin Baptist churches in Burma, we have the opportunity to help every village and every, whether it's in the valley or on a mountain, because in every one of those villages is a Baptist church. And we have the opportunity to do good with our Baptist brothers and sisters in Chin State by seeing that aid reaches there and is distributed there. So we need your prayers. USAID is on hold right now. Money is not flowing. We are at a standstill until that is resolved. And so we need your voices saying to your senators and your representatives, we want aid to go to Burma. We want America to help those who are suffering as IDPs, those who are wounded, the children who have little educational opportunities in many places. Most of all, we want to see our government help end this war by putting sanctions on this military junta that will strangle it, strangle its access to the funds that keep it in power and keep it ruining the lives of countless thousands in Burma. We want to speak with your voice. I'm grateful for this partnership. I may be the face, but there are many hands and feet in the diaspora community that make this possible, and we're grateful. Reverend Thalar, thank you again for your leadership, for just being a good brother in Christ Jesus. We pray God will bless you. One closing announcement. We are sponsoring, the Burma Advocacy Group is sponsoring a briefing on, with a lawyer, an immigration lawyer, about what the recent rulings about immigration mean. What does it mean for those in Malaysia and Thailand still, or India? What does it mean for those who are here on TPS? How does it impact you? What do you need to know in terms of how it impacts your life? So we're doing a briefing on February the 28th, 8 p.m. Pastor Thalar will see that you get that information. It will be a link that you can go on and you can zoom into this, and you will hear an immigration lawyer speak about what the current status is with regard to the policies that impact you and impact those who are still hoping to find a home here in the United States. God bless you, and may God continue to prosper you in the gospel. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Amen. Nan dihlak cungah ka lawm. Hi bantuk caan sunglawi pek hi har taktak mi si Khrihfabu pi ahcun a ruah zong khi kan ruah ngammi si lo kan nih pawl nih cun. Asinain pumpak in nan ka dawt zong kha ka hngalh e. Kan chungkhar kha ning nan kan dawt caah si ti kha ka fianmi kha si. Rianṭuanṭi hawi nan dihlak cungah kan pastor te nan cungah ka lawm. Cun Khrihfa upa vialte nan cung zongah ka lawm i Khrihfabu nan dihlak cung zongah lawmhnak bia ka vun chim ta. Caan balte he vun tawi ngai i ka duh ning ahcun zahan bantuk khan sau pah selaw ka duh nain kan duhmi paoh kan chim kho pah e a nuam zong kha a nuam ngaingai. Atu cu suimilam a cheu bak ah khan cun zei kan ti lai, Okay, sermon hi a mut kha aa thok lawng khi si kaw aa thok bak khin ngol a hau ding phun khi aa tuah i mah cu a pa ngai khin ka thei. Kei biachim sau phun khin kan upat deuh deuh cu ka la pah ve cang i a tawinak lei kha ka har ngai ngai. Asinain pakhat ah khan cun a dih hauh caah khan zei si hmanh kan vun i zuam lai ti kha chim ka duh. An hin kaa thimmi hi Genesis 26 kha ka vun rel hmasa lai i Genesis dal 26 cang cang a ning khin a si nak khan a ning khan cun a sau caah khan tla cang 19 in ka vun rel lai. Nelrawn chungah cun Isak sal nih cun tikhor pakhat an cawh i cerh pakhat an hmuh. Kera khua stilkhal hna le Isak stilkhal hna cu an i si, an i si i bu khat nih, "Hi ti hi kanmah ta a si," an ti. Dang bu khat nih, "Kanmah ta a si," an ti ve. Cucaah cu tikhor cu a min ah Isak nih Esek a sak. Amah he an i sik ruangah cun Isak salle pawl nih cun tikhor a dang pakhat an cawh ṭhan i cu kong ah cun siknak um ṭhiamṭhiam. Cucaah a min ah Sitnah a sak. Cuka hmun cun aa ṭhial i tikhor dang pakhat a cawh ṭhan. Cu kong ah cun siknak a um ti lo. Cucaah a min ah Rehoboth a sak. Aa thawh i, "Atu cu hi ram chungah hin Bawipa nih lawmhnak kan pek cang i hika hmun ah hin kan ṭhangcho ve cang lai," tiah a ti. Maka hmun cun Isak nih a chuah a chuahtak i maka hmun cu Isak nih a chuahtak i Beersheba ah a kal. Cu zan cun Bawipa kha a sinah a lang i, "Kei cu na pa Abraham Pathian kha ka si. Na thinphang hlah. Keimah nih kaan umpi ko. Na sal Abraham cungah ruangah thluachuahnak kan pek lai i tefa tampi kan pek lai," tiah a ti. A pahnihnak cu ma Kolos Kolos dal thum kha a si. Cang 18 in, "Nupi hna, nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si. Vale hna, nan nupi le kha daw hna u law biakhrang in ti hna hlah u. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Nu le pa hna, nan fale kha an ingpuanter hna hlah u. An lung a dong sual lai. Salle hna, nan bawile kha zeizong ah an nawl ngai hna u. An mithmuh lawngah an lungton i zuam si loin Bawipa nan hmaizah caah khan lungtak tein an nawl ngai hna u. Zei thil nan tuah paoh ah hin, zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput in nan lungthin dihlak in ṭuan u." Cathiang relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluak kan chuahpiak ko seh. Amen. Ka lawm ngaingai. Hika in kan pu Dr. Roy le Pu Van zong ka vun hmuh khawh hna caah khan tampi ka lawm. A kan bawm ngaingai mi an si. Tu chimmi zong kha a vun ṭha tuk nain kan caan kan chuh caah khan holh leh piak zong kha a vun har caah khan a theimi vial kha va hal te ko seh law tikhan caan tu vun thok ko seh. Chungkhar zarh ti kha a si. Tianzan ti ni kha Valentine's Day a si. Cun nizan kha cu zarhte ni si. Theih lo sila kan chim hna. Nihin hi zarhpi ni si. Aa pehtlaimi khi si dih. Dawr ahcun dawr ah khin thil khi an ṭhumh i Valentine's Day i an ṭhumhmi kha tu tiang hi vun ṭhumh rih nihin tiang kha si caah khan mah ca khan aa peh dih family he khan aa tlaimi kha si. Ca sunlawi khunnak te zong kha si. Nu le va zong i dawt ding caan tawite kan nun chungah khan i sikcak hi cu caan a pam tuk ti khan i sik lo bak i mawhchiat lo bak ti kha hau. Keimah ca kha ka nupi kha sunglawi bik, ka nupi ca ka va kha sunglawi bik, nangmah ca kha na nupi kha sunglawi bik, nan nu pawl ca kha nan vale kha sunglawi bik ko. Mi dang khi hngar awk zong um lo. Kan chungkhar khar te kha a ṭha bik, a nuam bik si. Kan chungkhar khar cio te khi Pathian nih thluachuahnak kan pekmi chungkhar kha a si. A ṭha bik kha a si, aa dawh bik kha a si. Mi va hngar ding a si lo ti kha te. Voikhat ah Bible sianginn kai lio ah khan, the TC kan um lio khan si, sibawipa mit sibawipa nih khan Bible siangngakchia pawl hi ka zaang an fak tuk, tangka zong ngei cio fawn lo e, mah ca cun zeidah ka bawmh khawh hna lai te khan a ruat i mit hman dawr zong kha a ngei, cun sekhan zong kha a ngei. Mah cun vei kha kan sia te kha rak chimh hna i an kan chimh i siangngakchia cu kan tampi kan kal dih, kan tam ngai kan kal hna i mit pawl kha check man kha man lak lo ding ti kha si. Mit check kha man lak lo ding, mah cu cun mit hman kha nan cawk si ahcun hnarcheu man ṭhumh ding ti kha ka tuah khawhmi si caah kan bawmh ve hna lai tiah khan a ti. Mah ti cun kan kal hna, kan lungtho ngai. Sibawipa zong cu aa lawm tuk, aa nuam tuk, kan tampi caah khan aa nuam. Ngaknu tlangval lawng te kha kan si i aa nuam tuk i kan i check cio, pakhat hnu pakhat kan vun i check i Hakha i siatluang siatluang kha nan vun hmuh, nan vun theih lai, tluang zatler kha, siatluang zatler caan kha vun phan i Mirang holh zong ka vun uar ngai cu mu. Mit cu vun san vun san i ke hoinak khan sau deuh vun san. Mah cu cun mit hman cu vun zoh, siatluang cu ke ke khan this one a vun te, a vun lak piak i sibawipa nih vun pek, a vun i benh, ca cu vun rel, ah not good a vun ti, vun chiah ṭhan. The next one a vun ti. Mirang holh cu kan uar ngai cu mu. A vun pek ṭhan, a vun i benh ṭhan, ah a vun ti duh lo, not good a vun ti, pek ṭhan. The last one a vun ti, a vun lak, a vun i benh, ca cu vun rel nai, ca me tete zong ka rel khawh ding ah a ṭhat ning hi, wow, ah this so good a vun ti. Van ṭhat tuk si me hi bak hi ka ziak tuk ti, thalang vun i bi a uar tuk, a tlak zong kha tlak tuk cang. Mah cu cun sibawipa nih cun power vun check ding khan si, power zeidah si timi kha thlalang cu vei ah a mit hmaan cu vun phoih i a vun thlalang cu a vun check nik i a thlalang um lo. A thlalang um lomi kha a rak i ziak tukmi kha rak si. Mah kha si. The glass, reading glass without glass is the best for us. Mah ca khan mi khi thil dang ding pi khi va hngar ding si lo, a thin zong va ci tuk ding si lo. Nangmah ta te original te kha a ṭha bik si. Your original te eye is the best for you. Ti kha te mah ca cun na chungkhar khar kha a ṭha bik si ko. Aa dawh bik, aa tlak bik Bawipa nih an pekmi kha si. A dang khi a thin va ci tuk hlah, mi motor ka zong va hngar hlah, mi thil zong va hngar hlah, mi inn le lo zong hngar hlah, nangmah te khan Bawipa thangṭhat law lawm te khua sa naa nuam tuk lai. Cucu a si. Siatluang kha a ṭha bak. Thazaang ka lak zong tak si khi cu. Nu le va zong hi i dawt bak ding kha a si. I dawt tak ding si. Billy Graham he chungkhar kong kha chim ngaimi si. Dr. Billy Graham kha vanram kong te hna kha chim tam ngai i pakhat pa nih khan cu vanram na chim lengmang mi cu zeidah khi na kan hmuhsak khawhmi um lai, zeitindah kan i cawn khawh ve lai ti kha biahalnak a tuah i Billy Graham nih cun Ah cuti si ahcun kan na ra law rak zoh ti si ko. Kan na ra law rak zoh vanram cu ti khan a ti. Okay tiah a thawh ve na cun kal le Billy Graham te na khan a caam an ti. A umter bak ve, a duh ve, a caam ve. E thlathum hrawng mah khan Billy Graham cu ka lung a fiang tiah a ti, vanram cu ka hmuh cang tiah a ti. Cun kan chungkhur khar hi vawlei vanram kha a si awk kha a si. Ka dangpi zong ah khan va kawl tuk ding kha si lo. Cu ti kan ti tikah i pum hlah u ti lo. Biakinn ah kal hlah u ti kha si lo. Cucu thlarau rawl kan einak si caah biakinn kal kha cu dolh ngah lomi thil kha a si. Nu le va kan i dawtnak, u le nau kan i dawtnak, chungkhar kan i dawtnak vialte kha vanram a hluanmi, vanram muisam a kengmi a si awk kha a si ti kha cuka cun chim ka duh. A family is composed of husband and wife, brothers and sisters, and grandma and grandpa te khakha aa sermi caah very concrete community a si. Family timi cu there's no other community like family. A ṭha tukmi a si. Mah nakin community ṭha deuh um lo, nai ngai party zongah mah bantuk hi chungkhar bantuk um lo, a hme te nain a ṭha tukmi si, aa dawh tukmi si, a sunglawi tukmi si, a thlum tukmi si, Pathian muisam zong a kengmi si, Khrihfabu tiah Paul nih Efesa chung zongah a tahchunhmi kha chungkhar a si. Cun chungkhar cu a ṭha tuk, aa dawh tuk. Very good. The best community in the world is family. A ṭha tukmi si. Cucaah cun cu chungkhar cu a zawt ahcun a fak tuk. Cu chungkhar cu a zawt ahcun a fak tuk. Cu chungkhar cu a rawh ahcun a fak tuk i a pam tukmi a si ti kha chim ka duhmi a si. Cuahcun nu pawl zong nih nan va cung khan i lungtlin u, i lunglawm te khan khua sa u. Salomei a dangdang khi ngar ding si lo, a dangdang kha va cuanh phung zong si lo. Mit hmaan dang power dang ummi kha va kawl len lo. Kha santlaihnak zong um lo, a ṭha lo. Pa zong cu bantuk ṭhiamṭhiam si lo. Pa zong cu bantuk ṭhiamṭhiam. Pa zong nih a ngaknu dang ti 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 na phung si lo, hmun ding si lo. Asi cu Singapore bakan pakhat pa pakhat nu nih phone a ka chawh. Ka thei bal lo khi messenger khin a ka call ka call e. Maka khan na nau pa si maw ka ti. Ka nau tak cu si lo cu mu. Ke inn la kan mah he a pehtlai mi kha si. Amah nih khan rak chimh ca khan si. A ṭah bu bak rak chawnh ko. A ka hlen ti bak ko. A ka hlen ti si. Nupi a ngeimi nih zeicadah tlangval bantuk a ka chawnh i online kan i duh ti si ko. A thai a thi nunu a ta u bak ka chim ko zeidah ka chim le ma na kan tuah le ka ti ka duah ka thei bak ve lo ma kong cu zei kan ti hnga dah nangmah nih khan lungdai te khan rak ve ko ma ti khan pei tu chan pa cu an si cu a langhlat cu si a ning deuh cu nai te sina su lon rok lai cu pakhat an um ṭhiamṭhiam i zeitin dik online in khan kha kawlnu he an i duh ti su an nu buai lengmang buai lengmang chuk le cho ah khua kan khuaci kan mui cu a poi tak mah bantuk te hna a si bak si lomi si ca cun chungkhar rawh chungkhar zawt kan ti mah bantuk tete khan aa thawk mi khi an si a donghnak a rawh taktak i rawhnak kha si fale zong riang vai dih si lo mei nu le va aa ṭhen mi le ka ho kong hmanh ka theih mim lo maw aho kong hmanh ka theih mim lo cuno betu a chawma ti da ma bu da me tei sai khuen lu mah pakhat lawng ka chim ka duh mi si a that lo ca ka chim duh kha ta cun chungkhar he dawt a tha a tha bik kha a si ca cun pei tui kolos ngan pathum chung zong kan chimmi kha va le rian te um nu nupi le rian te um va le va nih cun nupi kha dawt ding nupi nih khan va kha upat ding khi khi cu ka chim lengmang nu nupi ṭhitnak zong ah va ngeihnak zong ka chim tawn mi si makhate kha kan i palh sual tikah khan khi thil tampi kha a rawk kho nu nih cungah cuan duh ve pa bantuk ka ṭuan kho ve ti i va le upat zong hman ti lo kha cu rawh pakhat a si aa thawknak si cang. Cucaah cun nu nih cun na va cu na upat hrimhrim lai na upat lai tian zan ah cun sal sinak kong ka chim i tuchun ni caan ah cun siangpahrang sinak kong ka chim lai. Pa hi siangpahrang kan si chungkhar khar ah. We are king in the family. Te pa. Pa hi king kan si, siangpahrang. Nu ta zeidah nan si lai? Queen eh? No. No, no, no. Makha makha pei nan rawhnak si cu. Makha kha man lo. King timi ka chim duhmi cu protector te family protector for family ca khan cawmtu te kilvengtu zohkhentu cucaah cun pa hi kan der te zongah ṭhawn bak a hau kan lung zong can a hau kan ral zong ṭhat a hau kan rian zong tei a hau tangka zong chuahpi khawh a hau thathu mi pa cu a ngah lo Saloma ram uk kho le lo cu thathu mi nih cun zeitindah kan cawm khawh lai a ngah lo ngah lo ca cun protector kha kan sinak kha king kan dinak si cun nu cu gardener ah women are gardener gardener te in the family kha se aruang cu nu nih cun rawl te nan chuan lai tha te nan adum te nan tuah lai tha ten ti tihang te nan chuahpi lai mah vialte kha thaw te nan chuan lai mileng ni nuam lai mileng kha zil pe awk nan ngeih hna lai thingthei pe awk nan ngeih hna lai khati khan chungkhar cu aa nuam lai cu nan i cu queen si nan duh cu okay ka ka chim ka ka caan ne ka zo lo ah chungkhar kong he ke an rak tuak tan kan pale pawl nih an tuak ngai kan mah Kawlram lei i hruainak zong khin ah vaya Myanmar Baptist Convention ah te mah zong in biatak tein rak chuahpi zeitindah chungkhar he he kan hruai lai le kan ser lai ti kha an rak tuak tikah Family Sunday hi kan ngei lai ti kha si 1962 ah hin an rak fehter i cu ahcun khe timhmi an rak ngei. Tinhmi an rak ngei i mah i an tinhmi pakhatnak cu chungkhar te Khrihfa chungkhar cio nih Pathian biatak chungah nun ding number one. A pahnihnak cu Khrihfa chungkhar nih innpa chakthlang caah zohchunh awk tlak si ding. Pathumnak ah Khrihfa chungkhar nih Khrihfabu ṭhanchonak ah thazaang chuah ding, thazaang si ding. Palinak ah Khrihfa chungkhar nih mission rianṭuannak ah lungtho tein i tel ding. Panganak ah Khrihfa chungkhar ah dawtnak zawnruahnak le i zaangfahnak, i ngaihthiamnak a karh i a kapkip in ṭhanchonak um ding ti bak kha mah bak cu Khrihfa innchungkhar khar vialte mutu panga khan chia i Khrihfa bukip ah khan an rak phawt i cuticun rak i cawnpiak ti kha si. E a ṭha ngaingai. E kannih zong nih ni ni caan tiang zeimawzat in kan zulhmi kha si. Atu ah hi kan ka kawi Simon pa zong nih a chim lengmang mission rianṭuanmi sisiar hi tiah khan a ti. Kan i ṭuanmi hna cu chim tlak khi a va si nai sai lo. Kan hei duh kan hei duh ve ca kan lung ah um ca khan kan rak kal ve mi khi si. Hi chim awk hmenh khin va tampi mi khi si lo. E cucu kan tuah ding a si ti kha Khrihfa mi hna nih kan tuah ding si timi kha Myanmar Baptist Convention zong nih i hmaithlak ding ah an rak tuahmi kha si ṭha tuk mi kha si zeitluk in dah zohchunh awk kan tlak taktak te Khrihfa mi hna zeitluk in dah zohchunh awk kan tlak kan nule ICBC zongah thawngṭha chim in ka thia i ka chim tehte ti kong ka chim e mi ca zeitluk tete dah kan si lo ma zeitluk tete dah kan si kan pa kan sak thlang zeitluk in dah mi nih cawn awk tlak in kan um ti cu hei ruat cio ko kanmah an kan hmuh hin dawkaw zum lo tu zong nih khan zumtu kan sinnak kan nun zia le kan hmur kan biachim kan holh rel le kan thruk ei kan fet ei le kan thianhlim ning hrimhrim khan dawkaw an lung ah thlen ding ka Bawipa nih kan duh piak mi a rak si cu asinain Laimi he kan poinak cu chim ngam pah sasai lo kan dihlak khin kan si kan pu kan pa hna hrimhrim zei ruang ah dah mi an rak tuah hnga ka ti invention tiah kan timi vawleicung ah ti ṭhui muh invention ah hin American zong nih an thiam lomi Mirang dang zong nih an thiam lomi China zong nih thiam lomi thil pakhat Laimi nih kan thiammi cu tikor zuk i kuakpi kor ti hi hmawm khi si vawleicung ahohmanh an thiam lo Mizo le Lai lawng nih kan ngeih a poi bak a ka thiam mi cu mak ke si lo ma a poi bak a mak taktak hika in cun a um lo i aa ning taktak asinain an i kua ṭhiamṭhiam rih Laitlang hika tiang tikor aa kuami an um ka theih hna a cheukhat nih cun sui hang ti an ti ah lo tlo ka huat bik mi cu mak khi si ka nu zong hi tikor ding Ka pa he rak ding pah tlawmpal ding nan aa ngol ṭhan. Asinain fale nih hin mah hi kan hua tuk. Kan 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 unau rual khin mah he kan duh lo kan nih cu. Kan kan fih bak ko. E as tampi kan um lai maw? Mah lawng khi si lo cu Laimi kan poinak cu zeidah kan hman zuk hmawm vialte an chuahpi mi vialte khi khaini an hun chuahpi kan i lak kan tuh kan sanh kan rawn ah a si lo mei sahdah hung chuak kan rawn kui a hung chuak kan rawn kui a hung chuak kan rawn lung zong khi dip tikin rial na sala nan hmawm lai Laimi a pui ning hi mah bu cun zeitin cun dah mi caan zohchun awk tlak cu kan si khawh lai tuzan tuchun tuni caan ah kei cu zophei ca ka chimmi si lo mu Laimi dihlak ca ka chimmi si he zeicah Khrihfabu nganpi cu Laimi dihlak represent represent nan tuah khawh caah khan mah ruang ka chimmi kha si thei hna seh Laitlang zong thei hna seh cucaah cun pei siabek peng nih a chimmi cu Laimi cu ciarcik phun mi a nam phun a ti cu a nam phun ti nam lo phun kan nam dih a ti kha ule nau hna ruat tuah hna usih mah vialte khi kanmah te zong hi tuaktan hna sih law mi ca zohchunh awk kan tlak maw ti kha innpa ca zohchunh awk kan tlak kan innpa cu mirang an si minak an si salung an si kan innpa cu kan pawng mi vialte nih khan na rianṭuannak khan in zohchunh hna seh ti kha hikan an mutu ah khan vun langhter chih ka vun duhmi si cucu Khrihfa mi hna kan si ding bak kha a si eh thawngṭha kan chim ah hin atu zong ah hin vai hmaizarh ah zeidah na tinpi tiah sia hre phung chimmi khan tana sala sia tluang mit hma nan ti kan i tinpi mi zong hi te a biapi deuh tuk mi tu kha i tinpi ding kha se atui ka vun chim mi kha an biapi bak kha maka kha kan i tinpi ding si sia tluang mit hman kha chu kha phil cang mo phil cang lai kha chu A siseh, chungkhar ah hin nu hi nan biapi tuk e, nu hi nan biapi tuk hringhran. Eh, nu nih khan fale he a bik khan hruai a si. Kanmah chungkhar zong hin keimah khi pa ka si caah khan a motorka te hna va sersiam le va ṭawl le cun a rawkmi va remh le a herhmi paoh tuah kha ka rian kha a si i asinain Cun le vei ah hin te chungkhar in ca khan rian zong ka ṭuan ko, rawl zong ka chuan ko, pakan zong ka kholh ko. A si khawh chung tein chungkhar ah hin ka tuah dih ko nain ka tlinh kho lo. Ke thlum-alnak timi te khi a tling kho lo. Rawl ka chuanmi zong a thawtnak timi te khi a tling kho lo. Kan nu nih a vun timi caan minute panga te a pekmi kha a ṭha deuh, a tling deuh, kan fale zong nih lawm deuh, an hna ngam deuh. Ka chuan ve ko nain, an ei ko nain keimah nakin kan nu ṭhiamṭhiam kha family chungah khan a kan hip kho deuhmi kha si. Cucu nu pawl nan thlumnak kha si. Cucaah cun nu nih fale ca nan tinhmi le nan, nan ruahmi kha a sunglawi tukmi si, a ṭha tukmi si. Cucaah cun Billy Graham A innchungnu nih a chimmi cu kalter duhnak te kalter duhnak le phakter duhnak reprai na ngeihpiak hna lo na fale cu an vaivuan thluahmah lai ti khan a rak ti. E pakhat Josh Hubbard nih a chim vemi cu hringtu nu ṭha cu sianginn cachimtu pa zakhat nakin san a tlai deuh tiah a ti. Nu hi sianginn ah cun cachimtu, pa hi sayaci a si i nu hi a chimtu taktak cu a si, fimnak petu cu a si te. Amak ning cu Tabernacle School Report tiah timi ah ke zeilo report an tuahmi ah khan England ram ta a si. England ram i seyung pakhat ah khan interview an tuah hna i rian khawl te khan interview an tuah hna i an halmi hna cu an an resume ti cu resume an halmi hna cu an nu le kong bak kha si an nu le kong bak kha an hal hna i an ṭialter hna i mah cung cu an zoh an zoh hna i mah kha company ah khan minung an lak hna nu le kong khe ṭha tein an ṭial lomi le a um sasai lomi cu mah kha kha rian an pe hna lo an ti cu tluk cun nu le hi nan rak zi ci tuk company tiang khi effect tuah kho tu kan an si ti kha langhter ka van duhmi si. Susanna Wesley an chim lengmang i John Wesley te unau rual hi minung 33 an si. A thimi zong khan va um pah i hnu ah khan cun pakua pahra hrawng kha a tangmi kha an si. Mah zong ah hin Susanna Wesley an nu cu an nu cu si kaw chungkhar in zeitluk in dah a rak tuah ti ahcun a fale hi anmah an si ding ning le anmah an thluak he aa tlakmi thil kha a dawipi hna i a zulhpi hna i cucaah cun John Wesley zong vawleicung minthang evangelist ah minthang bik ah aa chuah ti si. Charles Wesley zong kha hlasak thiam le hlaphuah thiam le John Wesley nih crusade tuahnak ah khan hla in a bawmtu vawleicung minthang khan an nu bak nih a chuahter hna an ti. Nu le santlaihnak mu nu le zeitluk in dah an ṭhathnem dangdang zong kha anmah le sining cio te ah khan san an tlai dih kha tiang an sersiam hna. A dang an tampi rih kan chim ti lai lo. Tuchun ah kan fale kan sersiam hna lo ahcun kanmah kanmah lila te kan fale caah kan nun lo ahcun kan fale kha ṭha hna seh ti kan plan ve lo thla kan cam ve lo kan hruai ve hna lo pumhnak kan tuahpi ve hna lo le biakinn ah kan phakpi ve hna lo ahcun ah kanmah lila kha a hnu ah khan kan ngaihchia ṭhan lai kanmah lila kha kan nenh ṭhan lai i kanmah harnak ah cang lai. Chosu khin nih khin hla sak cu a ṭah timi kha a ṭah saya lu lu te ko long phung luan ka ku a ye ko yan tu thin e he nolhnak te kha mo nan thei rih ko lai cheukhat nih cun a ṭah timi khin hei chim ko nan kan pumpuluk tein a ṭah timi mah keimah timi lungput le keimah duhnak timi lungput nih a kan phu a kan phum dih tikah cun te kan thla men khi kan kan ral a kan rel a ti kan thla pa hle khi ni nih kan kan thla kan rel kan kan ral a kan rel asinain kanmah kan rak si a ti. Cuahcun kan fale an rawh te hna le kan fale ti mi an chuah khawh lo te hna khi a taktak ahcun anmah si lo khan kanmah tu kha kan rak si tinak khi a si. Cuahcun fale ca hin biatak te khan nu le pa nih hin kan ṭan a hau ti kha ah chim ka vun duhmi kha si. America ram kan phan i America ram cun vawlei cungah dangkalnak um ti lo kha na lungtlin zong a tlin lo zongah America ram nak a ṭha deuhmi vawlei cungah ram um ti lo ti thei ko. Isaac le a chungkhar kha zong kha hmunkhat hnu hmunkhat an i ṭhial an i ṭhial an i ṭhial i Gera khua an phan. Ah Gera khua cuka ahcun Gera siangpahrang nih a rem ti hna lo i ka kaltak cang u ka dang ah kal cang u tiah a ti hna i ka dang kal cu thawi i Gera he aa hlatnak hmun ah ram pakhat ah nelrawn pakhat an phan i cuka ahcun tikhor an cawh te. Asinain cu tikhor cu ti an hmuh nain Gera khua i tukhal pawl cukhal pawl nih khan an ra i mei kanmah ta a si tiah an ti hna an chuh hna. An kal ṭhan i an chuh hna caah dang pakhat tikhor an cawh ṭhan. Ti an hmuh ṭhan i cuka zong cun hna an nawh hna i alniarnak le isiknak kha um ṭhan caah khan cuka zong cun thluachuah kha an hmu lo. A pakhatnak tikhor cu Isak an sak isiknak tinak khi si. Pakhat pahnihnak cu sitnak an sak ṭhan. Bia alnak um ṭhan ti si. Nuamh lonak ṭhiamṭhiam. A pathumnak tikhor an cawh ṭhan i Rehoboth an sak. A ruang cu cuka cun hnahnawhnak um ti lo ahohmanh nih hna zong an rak hnawh ti hna lo i cuka cun thluachuahnak kan hmu cang lai ti kha Isak nih a hmuh tikah aa lawm tuk i a min ah Rehoboth a sak. A sullam cu white space maw white space ti bantuk khi a si. Bountiful blessing ti bantuk khi a si. Thluachuahnak nganpi kan hmuh cang lai hika kan van a kau cang hika Bawipa nih a kan cawisan cang lai a kan ser cang lai ti kha Isak nih a hngalh tikah cuka cun cu min put cun Rehoboth cu a sak ti kha a chimmi kha a si. Kan lung aa lawm cang lai America ram bantuk a harnak ram in kan ra Malaysia thong kan tla pah keimah zong Malaysia kum thum a pastor rian cu ka tuan e ka theih ve a har bak sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hruai kan nih hika hmun ah kan phan America ram nak e ṭha deuh mi ram cu va kawl law na mu ti lai lo a chiatnak zong tampi ko lai chim tu hlah usih Rehoboth bantuk kan phan hi Rehoboth bantuk kan phan kan chungkhar khar in Rehoboth hmun kan phan thluachuah nganpi umnak a si Jacob sorry Isaac cu cuka hmun ah cun a dong maw tiah kan ti a dong lo a kal ṭhan ri Beersheba a kal Beersheba cu zeidah sullam si kan ti si ahcun agreement with God Pathian he biakamnak ser Pathian sinah raithawinak pekchanhnak tuah ti bantuk khi si Pathian sinah oath biakamnak pek ti khi si Beersheba timi sullam cu Jacob cu a lan ṭhan ri Pathian he ton tiang in cuka tiang phan ding cu a kal cu ulenau na kan chungkhar kar ka mun kan phak tikah kan thluachuah vialte hi minung tampi nih i hnangampi i lawmhpi kha pin lei ah kal ti lo Pathian lei ah kal ti lo amah Bawipa muh ti lo kha a fawi ti A thluachuah lawng duh i thluachuah petu Bawipa sin phanh ti lo ka minung tampi kan lo ko lo me. Cucaah cun Bawipa nih a kan duhpiak mi America ram a kan phakter hnawhchan hi Rehoboth tiang lawng si lo Rehoboth tiang lawng si lo Beersheba tiang kha Bawipa nih kalter a kan duh i cucaah kan chungkhar kar cio in Bawipa thluachuah a kan pekmi Bawipa nih a kan co a kan tintermi lawmhnak thluachuahnak hi ka ram i a ummi vialte chungah khan kan hna ngam si loin cuka chungah cun kan diriamh si loin petu Bawipa sinah tleng lak in kal in amah biakamnak tuah i kan nun chung vialte Bawipa nih thluachuahnak pek kha kan ni tinhmi le kan i hmaithlakmi si seh tiah sawm kan duh hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Sicun dir khomi an dir hna lai. Chungkhar dawtnak um tikah zeizongte aa dawh. Chungkhar dawtnak um tikah lunglawmhnak a tam. Teinak tampi a um i ka kip ah nihnak a um. Dai tein caan nih a dih, dawtnak uknak ah dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan nih a dih, dawtnak umnak ah. Chungkhar dawtnak um tikah thlam chungah na nuam. Huatnak le nahchuahnak nih zei an tuah kho lo. Kan nunnak nuamter awkah kan lammi kip vawlei hi dawtnak umnak hmun ahcun pangpar an cang dih. Dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan nih a dih, dawtnak umnak ah. Chungkhar dawtnak um tikah zeizongte aa rem. Dawtnak umnak hmun ahcun zeizongte a thaw. Innpa he remnak a si, rualchan he dawtnak a si. Khualtlung nih an i lawm i thangṭhatnak a tam. Dawtnak sung. Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a tlangthar mi kan dihlak cungah hin atu le zual tiang hmun cam ci hram ko seh.